Soorunami. Okay, nå. Taanna qataala imaat qanormaanna eqqissisimalerpaajueranarsugassan. Taatta oqitsup nuannersoq qiimanersoq. Tamakkua tassa ilissi atortarpasi ilaa? Tassa, suu, tassa qangalili aalajangernikuugatta, oqaloqatigerujoorluta, inuit qitsikkaangamik, nuannaariarlutik qitsittarput, taamaattumik oqimaatsunik taallanik atuerusunneq ajorpugut. Imaat oqinnerusunik nuannernerusunik atuiniarsarisarpugut. Taava uunga qanilliallalaaginnarniarlara imannak. Unalu uunga ilaa. Ilikkarneq inaalisiserisoq. Suu, kisianni naatsuut ilikkaatiinnarnikuuvunga tassa. Kisianni inuusuttama ikiortarpaannga. Inuusuttama, inuusuttama. Ha? Angulerpaanga kisianni angulerpaanga. Ikiortanngitsuuppat qanoq pisoqassagaluarami? Imaassinnaavoq nipiluttoorujussuartut uanga nipinut silaqannginnama. Ikiortarpaanga taamaattumik. Nuummut tikinnersoq qanoq ippa? Ajunngilaq, ajunngitsorujuuvoq, kisianni ippassaq ernumaleraluarpugut, guitarertorput ataaseq kingulliulluni malinnittussaagami imaat, tikinngitsuulerasugalugu ernumaleraluarpugut, Diskobugti ajornikuugami, ippassaq sisamanngormat ullaap tungaanut anorlerami assut. Taava kisianni iluatsippoq angummappoq. En time kinguaattuulaarluni tikippoq. Ippassaq sungiusartugut, sungiusaqatiginngitsoormatigut ullumi ullaap tungaanut sungiusarpugut. Ukiut qassissaarpisi? Ukiuni makkunani ukiut 40-nngoqasimassavagut. Sivisulaartorujummik imaattornikuuvugut, tumerparpaartorlu siulliulluta aallartinnikuugatta Danieli. Taava ukua kingulliutit ilanngullattaarnikuupput, ernikka marluk ilaapput, pattattoq ernerivara, taava aamma bassertoq aamma ernerivara. Taava Hansi qangali aamma ilanngunnikuuvoq 90-ilik aallartilaartoq immaqa. Akisuanerit Festival qanoq ippa? Tassa ajortussaasimanngilaq. Pissanganarpoq assut. Aatsaat ilaasussaammat Akisuanerit Festivalimut, kisianni maani siornatigut nipilersoornikuugaluarluta. Tassa Akisuanerit Festivalimut massakkut ilaasussaavugut. Pissanganalaarpoq. Suli pissanganarneruvoq. Suli pissanganarneruvoq tumerparpaartortoq, tassa ukiut arfineq-pingasut nipilersoqatiginikuunagu massakkut nipilersoqatigiussanngoratsigu. Taava sungiusangaatsiarnikuuvoq. Ajunngitsorujuuvoq. Utoqqakassaammat ima tulaartariaqarukka. Isikkuminik ajunnginnerujorujorujuuvoq. Tassa nunatsinni tusarnaartitsiartortarpugut, kisianni tassa uanga 2006-imi maanga nuukkatta. Taava pingaaruteqartorujussuugami sungiusaqatigiittarneq. Taamaattumik maanga nuussimatsiaannarluta ataasiaannarluta taassuma kingorna koncerteqarpugut. Massakkullu aamma ukiut arlalissuit qaangiutereersut aatsaat arfineq-pingasut. Aatsaat nipilersoqatigiussanngorput soorunami sungiusaqaagut taanna pinngitsoorneqarsinnaannginnami uatsinnut sungiussimagaluarluta taavalu aamma nutaanik immiussinikoriarmata uanga sungiusarnikuunngisannik taava. Alluarunartumik ilungersuutigalugu sungiusartariaqarpoq. Sungiusarnikuullunga massakkut appippugut. Aammalu qangali nalunngisara atoriarmassuk kukkugunanngilaq. Illaatigivatit, ilumooravit? Suu, ilumoortut illaatigisoortaramikkit. Immaqa taanna kisiat kukkuneq ajorpara. Assigiinngitsorpassuarnik angalaaqatigiittarsimavugut siornatigut ilumoorputit. Kisianni tassa, Ilulissaniinnerput oqaluttuaaniu. Tunngaviusumik nuannersumik iaqatigiittarpugut. Kisianni Liuna aamma ilanngullugu taalliarikannersimagunarpaanga unnuaq atugassatta ilaanni. Uanga tassa siullermik isertuukkakku isikka ajortikkiartulaartut taava aamma erinarsoqatigiittaratta. Piareersarluta Ilulissani nipilersortussaalluta. Taava taallakka tigoriarakkit taallakka ajorput. Ersinnerit ajuillutik ajorput. Sunami taavaana. Illuatungaani sequnneruma, illuatungaani sequnneruma. Naa, illuatungaa ajorpoq. Sunaaffa issama linsitaata aappaa katannerami. Taava paasikkusunngitsorujuullunga ilumut uppernarsiniarlugu arriitsunnguamik tuuriartuarakku. Taanna qanimi isera toorpara. Sunaaffa aamma takusersuugaanni. Massakkut taalliarisimavaa taanna. Naamik, soorunami ukiut uanga oqarnittut peqataavunga ukiut 20 taava asuki aallaqqaammut asukiunngikkaluarluni ukiut 40 sinnerlugit aamma ingerlanikuuvoq, ataannavittorsuarmik ingerlanikuugunanngikkaluarput kisianni 80-ikkut aallartilaarneranni kassettinik saqqummersitseriaramik tamatuma kingorna immaqa taavartumik ingerlakannernikuupput. Taava aatsaat 94-imi peqataaqqaarpunga, pattattorput Malik peqataasalersimalluni inuusoqatissaminik apersorsimagami ilaasoqarsinnaannginnersoq. Taamanikkut guitarerput marlooreeraluartut ilanngutserpaannga guitarerput pingasunngorluta. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Imaallaat uanga tassa immersuinermi tassa sungiusaatigisorujussuuara. Tamatta assigiinnarsuarmik guitarerniarutta tusarnerpallaartussaanngimmat. Assigiinngikannertunik iliuusilersorluta ingerlanikuuvugut Mathiasip illoqarfimmut allamut nuuttariaqarnini pissutigalugu ilaajunnaarnissaata tungaanut. Ukiorpaalunnguuttuni tassa nipilersoqatigiilluni tassa imminut ilikkarneq. Ilaana. Uanga asukimiippunga ukiut 20-issaat. Saa. Ima. Naamik. Sooruna. Nuannernermut assut tarnikkut immernartorujussuugami, taamanna Sammisaq nuannarisaq suliaralugu nipilersussamaarluni arlaannik qaaqqusaanikuulluni piareersariarluni naammassilluarlugu pissarsiaqarnartorujussuusarpoq. Massakkut pissanganarpoq allarparujunnik nipilersoqateqassamaarluni siornatigut kisitta appisimaarluta taanna allaagami. Kisianni qaammaqa 2009-miusoraara isersinnaasut tamarmik iserput allat inissaarullutik. Unnummut aamma aaqqissuisut nalunaarutigaat bilitsertaalussuit tunerersimallugit. Taanna neriuppunga inoqartuarumaarpoq. Illoqarfiit taakku nipilersorfiginngisagut suli Qaanaaq, Paamiut Illoqqortoormiullu. Kisianni soorunami qanoq ikkumassanerpoq. Angalavallaarunnaarnikuuvugut suliffigut aamma pingaartinnerugatsigit freernissat. Imannak angalaniarneq ajornarnermut sapinngisamik ullut ikinnerpaat freerfigerusuttaratsigit angalassagaangatta assersuutigalugu tallimanngorneq ataasinngornerlu kisianni aqqutit naalagaasaramik. Soorunami Aalajangiussisarpugut nuannarisatsinnik. Aamma atia puigorpoq. Soormi aamma aallarpit? Taanna guitarnera aaqqissuuteqqinnikooriarakku taavalu aamma tulleerneri peqataaffigisarlugit. Aamma arlaqaraluarpoq soorunami atortakkagut amerlanermut. Kisianni tamarsuarmi nuannertarpoq. Kisianni aalajangersimasumik aamma atorusunngisaqartarnikuuvunga. Sunamita? R30. R30, taamanna aamma ateqalertinnikuuara allatut ateqaraluartoq. Sooq pinerpoq. Tulleriiaangakku sivisoorujussuarmik taaqqasagaangami. Taava erinarsorniasaarlunga aattaartara. Aattaarnarinermut atorusuttarnikuunngilanga. Uanga ilagigaakka aatsaat tassa nipilersortutut misigisarpunga. Qaatuppunga nipilersortut tassa. Taava 2007-imi igunarpoq ilaasalerpunga aatsaat. Nuann' misigisassarpassi. Tamatta singuunngitsut. Atortakkagut sungiusarnerusarpagut angalassagaangatta kisianni massakkut normalt aalajangersimasut sungiusarpagut. Siullermik 2007. Aatsaat Aasianni passeqqaarpunga Asukimi. Passertua aallarnikuusoq. Nuann' pissanganarnikuuvoq, massakkut aamma pissangalaarpunga. Nuannertuaannaavinnikuuvoq aallaqqaataani, allanik nipilersoqateqarlunga misilinnikuuara, soorunami nuannertarpoq kisianni Asukimiilluni nipilersoqatigiilluni, ataatsimooqatigiilluni, allanik misiginikuunngisat misigisassaasarput, ataqatigiittarnerput, nuannertarnermut, immitsinnut feimmassaannaavittaratta. Taavalu nipilersoriarnitsinni arlaanni nalaattakkagut, quianartut aamma qaqilertaratsigu. Taavalu oqaatsinik pinnguartorujussuulluta immitsinnut paatsoortinniaqattaattarpugut toqqaannaq, kalaallisut oqaatsit qallunaatut nutserlugit imaluunniit killormut. Paasinanngitsunik oqalulluta, paatsoortinniaqattaattarpugut. Kisianni tassa taanialittarput paatsoortitassaaneq ajorami akilloqittarpoq. Taama qassit atussavisiuk? Taama qassiuppamma. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 imaat piareersaqqammerput kisianni 50 minutsinik appisimaartussaavugut. Apeqqutaassaaq taava qanoq annertutigisumik uninngallattaassanerluta. Kisianni ajornavianngilaq. 3 minutsit missaanni ataaseq sivisussuseqartarami taava ilaasa sinneqqalaarluni taava taamaalilluni, 50 minutsit taakkua isumaqatigiissutigisagut atussavagut. Aamma ekstrarsinnaajumaarpugut ekstraruppata. Sooruna Asukimik taaguuteqarpisi? Tassa Asuki. Tassa imatut aaqqinikuuvoq taamaallaat ateqarnikuunnginnatsigit sivisoriummik tumerparpaartuasarpullu massakkut Danieli. Taava taamaalluta atissarsiorluta. Eqqarsalerpoq qanormi ateqassuugut, kamala qanormi ateqassuugut. Asuki. Tassa aperitikkaangatta ateqarasualuta qanoq akisaarta Asuki. Taamannammi akisarpunga ajunngilaq Asukiuinnarniarta tassa. Saannginnatsigu makkua qallornagit. Sivikitsunnguamik appisimaartussaagatta. Taava siuliani qanoq ippa? Tassa nuannerpoq ilua. Nipiajunngillat. Qujanartumik. Piareerpisi? Tassa unnummut piareerpugut aqanermut pinnissatsinnik. Akisugaluarput festivalip aatsaat misilipparput, kisianni siunnerusukkut nipilersornikuuvugut, suu. Tusarnaartut arlaannik takorluugaqarpisi? Naa, kisianni inoqarnissaa naatsorsuutigaara, inoqangaatsiarnissaa uagut kisianni nipilersortussaanngilagut aamma uaguinnaq ornikkunnannginnamitigut allat aamma nuannersoq ilaagami. Kisianni aamma fanserpassuaqarassi soorunami takkutissapput. Tassami ilimanarpoq, siumut oqarfigineqarneq ajorpugut takkunniartut. Qanoq oqartarpa, tassa ukiorpassuit nipilersortassavisi? Asuki. Uuma. Uanga qassinik ukioq manna 60-iliivunga, 60-iliissussaavunga. Taava immiussinikkut tamaasa oqartarpunga naggataaq, naggataaq, naggataaq. Massakkut arfineq-aappassaani naggataarunarpoq. Taava imatut taasariaqarparput siullermik piumassuseqartuartillutit nipilersortarunnarsivutit taama oqalukkuit. Tassami, tassa taamaassimalluni. Taamaassimariaannaavoq kisianni erinara aqukkuminaalaarsiartorami, sungiusarlunga qaangiukkaanni iluamik aqutassaarpiannginnami, eqiagiartoraarlugulu imaassinnaavoq ungasissorsuunngitsukkuutit taamaateriasaarsinnaasut.